Ah, che bello cafè, su a Napoli 'o sanno fa, solo io nun 'o saccio fa, ma io mi vene proprio quasi a me. Buongiorno, ma. Uh, uè, sì, come cazzo chiamato 'o prestito? Il prestito, ha detto che mo bella e buona, aumenta n'ata comincia a scuola, va di eh. Azz, ma, mi date chesta colazione? Pazza la colazione, si scetato a mezzogiorno, t'ha dato 'o pranzo. No, ma, veramente io già stevo scetato perché mangiare cavaglione io. Comunque ma io a scola non ci voglio ir perché non si può, non si può, può, zitto sangue, no ma non ci voglio ir. Ah, siente, crai nun puoi a scola, crai è stata strunzata. Ogni anno è chesto, ma che m'ha fa, ne? Oh Carolina, ma comunque chist'anno manco io voglio i' a scola, eh. Uh, siente, fanno niente 'ncapa pure a te per piacere, me saluti stamattina. Come faccio tutta la scola e pure tu. Oh. No, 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 Carolina, io non ci voglio ir. Quando vaco io, i professori mi sfottono, e 'e criature mi sfottono, tutti quanti mi sfottono. Ma è a scola e basta. Ma perché aggia sta a scola? Ma si già tiene 30 anni, per un bidello è a scola! Ah eh, eh, aggia per forza Cirù. Ma 'a verità proprio, nun ce voglio i' pecché nun m'aggio fatto manco 'e compiti d' 'e vacanze. Comme Cirù 'e compiti d' 'e vacanze? Ma t' 'o spieghi, vieni ccà, siediti ccà sì. T' 'o spieghi, madonna mia quanta problemi ca se fa! Ma io veramente aggio avuto 'e compiti 'ncopp' 'e frazioni e nun 'e saccio proprio fa. 'E frazioni, Cirù, chillo è na strunzata, mo t' 'o spieghi allora. Miette ccà, sennò pigli na fella 'e carne. 'A pigli? A dividi accussì a quattro parti, che tengo quattro? Quarti. Bravo Ciro, e poi a dividi n'ata volta, che tengo otto? Ottavi. Bravo Ciro, e poi a dividi n'ata volta, n'ata volta, no, che tengo 16? Sedicesimi. Bravo, e si piglia n'ata da carne, a dividi ancora più assai, sedicesimi, sedicesimi, dividi sempre, no, che tengo? E 'a carne macinata, Carulì, fare purpetto, eh! O vire a chisto quanto è scemo pat't, vuò diventà comm'e pat't, ca va capi i calimere che tene, o vi quanto è scemo! Buongiorno a tutti! Buongiorno amore. Che bello chisto, amore, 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 una cucciola, t'annacci, Vabbene! Cazzuricchio! Eh, ma che sfuggita a fa, lasciatelo stare, quella mi ama. Ah, comunque Agnò, v'aggio venuto a purtà una notizia. A notizia che hai ditto? A liquirizia. A a Patrizia. Striscia la notizia. A pinza. A zizza. A a chizza che? Chi è Cinzia? Chi è? Che ne saccio? Stai Ehi, ma che stai dicendo? Agnò, 'a notizia! M'hanno miso dint' 'a classe cu Ciruzzo. A faccia d' 'o cazzo! Uà, che bellezza! Ah no fiet munnezza! Vieni ad applicare, capito no? Per piacere, mi fai sauri con questo mondo a classe a finire un venente manco chi stanno, t'hanno detto chi ne repete. No, non si fa, se tu vai, vai via con. Ehi, avete capito? ah? Venite con me, andiamo a accattà quaderni e zaino, forza, si inizia la scuola! Eh bravo, anche a te quaderni e libro, già il piacere, eh, portate lei piacere. Dai, mi raccomando, eh, non so a accattà quaderno, libro, penna, zaino e tutte cose, però Cirù mi raccomando a te, quest'anno non voglio debiti. Perché va? Perché? Perché i debiti la ci fai, accatta i quaderni.